platt. Papperlapapp. Jo, leve Lüüd, hüüt is wedder Platter Freedag un ik bün hier in Horborg op'n Rathausplatz un bün vör düsset schöne Graffiti. Jo, dor köönt ji dat Raathuus sehn, wat hier achter mi to sehn is. Villicht köönt ji dat nich sehn, wenn nich, maakt dat nix, kummt eenfach mal her na Horborg. Jo, dat is jetzt opfrischt worrn, düsset schöne Wandbild von Kai Teschner. Den heff ik ja nülich schon mal drapen hier un heff mit em spraken. De hett dor nülich dor achter wat maakt. Schöne Blomen hett he dor maalt. Un jo, dor hett he denn de Biller von mi na de Zeitung schickt un dor steiht nu mien Naam ünner Fotos Klaus-Peter Rathje. Ja, so is dat, nich? So kummt, warrt man berühmt. Oh ja, is dat. Aver süht dat nich schöön ut? Un so'n anner Kasten is bemaalt. Villicht kennt ji ja ok mien Graffiti-Dingsdag. Jeden Dingsdag stell ik bi Instagram un woanners en Foto rin. Un dor köönt ji sehn, wat dat för Graffitis in uns Stadt gifft. Jo, un dat wull ik jo nu eenfach mal wiesen. Un nu, leve Lüüd, is ja Freedag. Weet ji wat, hier is ja so'n lütten Doom opboot, mit en paar Boden sünd dat ja nur. Dor haalt wi uns jetzt 'ne schöne Appeltasch. Ja, un de smeckt uns denn so wunnerlich schöön. Un ik wünsch jo so'n schönes Wekenenn. Tschüss.